Skangther wo Kchusoyang Isor le chumarinang ong ye tongnang thou. Amen. Akhe tini yo chung snunglaihnai ni subject le mokto hingmo se ong ha ske. Skangthaoh wo Isor ni kau Bible kthar taoh wo chung pore na. Ephesi para brouh rao no Sadhu Paul chithi hoihmo sungnoi tang chaihma ni kau no taoh wo pore khnalai na. Tma hing khe, khathoimo ni deing yo uaingsouhmo bai nrao no le tuikhouh yag ha. Khathoimo ni deing yo khe ye, uaingsouhmo bai khe ye chung no tuikhouh yag mi. Isor ni kau chung poremo, Isor joto ni sahka asirbad ri ning thou. Amen. Ajkal ni Christian purthimbi yo chung gbangma khe tongnai rao chumung gboing gboing abo dei khe baihkhouh ye phai ou. Jisu thoipai ya skang, kros ni skang wo tongnai, smai kchamo tongnai brouh rao le tuimungma no tui ye, tuimo bai se mokto ong yag nai. Akhe Jisu kros wo thoipai yaggu smai kta ni somoi wo tongnai rao le uaingsouhmo hiaomo ni somoi ong ba wo tuimungma le nangsi ya. Are mi khathoimo bai khe se hiao ye mokto ri, khathoimo bai mokto mai mi. Abo dei no chini khathoimungma thanngmo pho no gboing gboing khe pai thanng. Abo dei khe chounglaimo tini chung juda juda khe ye ong tong ba wo, chini khathoimungma hingmungma rao pho no gboing gboing khe ye ongpai thanng ou. Akhe Soito, Treta, Duapor, Koili hing ye somoi theka theka sa yagmo dei theologian rao pho somoi theka theka wo mokto ni lama pho gboing gboing hing ye sa ou. Abo khe Johon, Nohon sung le tma brekhe mo khe rung taimo bai brang le mokto ong mi. Khe Abraham sung le saohku ramo bai. Khe Israel ha rao le tuimung tuimo bai. Khe taoh wo chini ajkal ni khe hiaoma bai. Are hing ye somoi ruh wo theka theka khe ye samo theologian rao gbangma abo dei khe ye phrunglaimo pho no tong ou. Akhe bodei ni choungmungma ba chá de chaphi chaphi ya Bible chija ye tini yo chung abo no se nailai nai ha se khe ham nai. Are mi skang thaoh wo thepung chung Bible poremo uanchi cha ye ching nai ha se khe, Ephesi sungnoi tang chaihmo, khathoimo ni deing yo uaingsouhmo bai nrao le tuikhouh ha, are mi. Khathoimo ni deing yo se Isor ni uaingsouhma hiaoma joto baoh panda thuh ye, abo bai khe se chung no tuikhouh mi, are hing ye Bible wo tini chung srai khe nuh ou. Abo dei khe ye Rom sungtham tang kholma wo tini chung pore naiphi ha se khe, keha brouh no pho tuimungma no ruh ye tangmo bai le Isor bai tongmung thik ongnai brouh le hing yag ya, are hing mi. Are mi abo tuimungma tui tongmo bai khe le, khathoimo bini thing yo se judi kroi ong ha se khe, tma yag nai, brouh tongmung thik hing ye brao no te khe ya. Khe brouh, Galatia sungnoi tang chidouhma wo khe, brouh le Jisu Khristo no khathoimo ni nching, khathoimo ni dei bade le, tuimungma no tuimo bai le Isor bai dosa kroi khe yag ya, are hing phi aro pho. Tuimungma mang khe brang tui tongmo bai khe le Isor bai dosa kroi, Khristo no khathoimo ni dei ya khe, are hing mi. Abo dei khe sungtham tang chisama wo tre chung naikhlai thanng phi ya khe, keha brouh pho Isor ni buskang wo tuimungma tuimo bai le dosa kroi khe yag ya. Are mi, tuimungma tuimo chouh bai khe dosa kroi khe yag ya. Akhe Israel bsa rao khe tuimungma bai khe mokto ong mi hingmo, boro uanchi cha ye chung srai khe ye chayama tini chung nuh ha. Khe Samung sungbroi tang chingnima wo tini chung tre naikhlai thanng phi ha se khe, tre keha ni deing yo bodei tuikhouh yagmo le mai ya, Khristo ni mmung bai bade le, bo nougkha tola wo are. Bo sristi khemo, bo sal ni tola wo. Tini Raja Solomon sa dei khe, sal ni tola wo joto suh ha mnusu tongnai rao, steh kto joto maising ri ye, keha ni deing yo pho mokto le kroi, are hing mi. Gboing kroi, Khristo no khathoimo bai hiaomo ni khe se joto tini chini mokto le thanng ha sroh se. Are hing ye srai khe ye bro nching pho tini ching mchi ye lamai ou. Abo dei khe Evi bai Adam sung le tma bai khe mokto ongphi mi khe brang le? Bible wo tini ching tre naikhlai naiphi na. Jisu Khristo ni deing yo se ephibi Adam pho mokto mai ou. Buktui yo tini chung nuh hing ya se khe, Timothi dophe hama sungnoi tang chrama wo tini chung pore nai ha se khe aboro no sachla maimo bai. Abo sachla le tma phi khe Khristo no sa mi se. Sachla maimo bai se mokto mai naima. Khe abo sachla le Jisu Khristo, Jisu Khristo ni deing yo se mokto mai nai. Are hing ye samo ni kau se. Khe Hebrai sungchi sa rao tini chung pore khlai nai phi ha se khe, Abel sung, Enok sung, Elija sung, akhe tre gbangma aboro wo, sungchi sama da pore nai ha se khe chung nuh ou. Brao pho tma bai khe mokto mai mi, are hing ya se khe, Khristo no khathoimo ni deing yo sro se thoi yag nai ni dosa le brao pho no youh ou, are hing ye brao pho tini chung srai khe nuh ou. Akhe Nova pho je bodei no bini rungtaimo bai le bung bai bini nouhbrouh rao mmang ni thoimo youh nai se phola mokto mai nai le ong ya. Are hing ye tini chung romchi la nai nang ou. Abo rungtaimo le purthimbi tuiyong khamo ni youh yag naima ni baoh panda wo khe se, rung le ma tang yo, phola mokto mai naima ni baoh panda wo le khathoimo se. Genesis sungdouh tang skuhma wo tini chung pore nai ha se khe, Nova le Kchusoyang Isor bai pal berailai tong ou. Are hing ye srai khe no pal berailai tongmaimo le tma mi Isor no khathoimo se, khathoi ya rao le berai ya. Isor bai pal khe bung tonglaimaimo ni ortho le khathoimo ni baoh se. Are hing ye boro wo tini chung bchi ye lamaimo srai khe tong ou. Abo dei khe Abraham pho tini chung naiphi nai ha se khe, Rom sungbroi tang thamma wo nai nai ha se khe, Abraham le Isor no khathoi ou, akhe bung no brouh tongmung thik hing ye rom yag ou. Are hing mi, Abraham le Isor no khathoi ou. Abo khathoimo ni baoh se tongmung thik, brouh kaham, brouh betha, Isor ni bokto, are hing ye bung no hing mi. Abo no tang chima wo tre chung naikhlai thanngphi ha se khe tma bre khe, abo le yakgu ya himba bung no saohku ra yag ya ni skang wo se, are hing mi. Akhe abo bung tongmung thik mung mai ye tongmo, brouh kaham mung mai, Isor ni bokto hing ye mai tongmo ni ortho le, bung saohku ra ya khosni se, are hing mi. Rapai yakgu wo, taoh le nung betha ong ha, aini brouh ong ha hing ye kau mai ya. Abo ra yag ya kho ni skang wo se Abraham khe Isor ni bokto ong ye tong mi. Are ba khe saohku ramo bai pho mokto ong ya. Are hing ye tini chung ro dara dara srai khe ye, Nova sung rao, abo dei khe Enok sung tre tre skang skang thanngnai rao pho tma wo bai khe mai mi hing ya se khe mokto ongmo le khathoimo bai khe hiao ye mokto ri yag mi. Are hing ye tini chung ro srai nuh mi. Bo sal ni tola wo Khristo ni mung dei ya khe keha jon pho Mpha Kchusoyang Isor wo thing le souhmai nai ya. Are hing ye Bible wo tini chung srai khe nuh ou, maro koro takrong khuro. Akhe abo ni deing yo tini chung sisa, tma hing nai, snunglai phi naima bai juda onglaimo sisa sisa tong ou. Kros, Jisu Khristo kros wo thoiphai ya skang wo ni brouh bai thoipai yakgu ni brouh, tini chung juda onglaimo, gboing onglaimo sisa tong ou chini khathoimungma hingmungma wo. Khe kros, Jisu Khristo kros thoi ya khosni skang wo le tma no brang tuiphi ya se khe, keha wo le Khristo no brang khathoi ni nang ou. Khe tre keha wo le abo Khristo no khathoimo ni deing yo khe ye, brao ni akol wo Isor ni tuimungma no brao betha khe kchaih khe rom ye tui nai nang ou. Khe tre mungha le brao no samung ri yagphimo khe tma ong mi hing ya se khe, samphli ni samung tangnaima drama brao no thung ri tong ou. Abo le tma, Khristo phaikhlai naima mokto ni samung tangphai naima ni, brao ni thing yo borsa wo ni puja waisni tong ou. Abo waisnima joto bo no phnuh tong mi hing ya se khe, Jisu Khristo kros wo thoi naima no se ta target khe ye phnuh soi tong ou. He abo bai khe brao ni khaphang wo deing waiha le mokto khe naiha, tini Jisu Khristo Mesia phaikhlai ye, bo chini pap joto hamyamo no bung surao phai nai se hing ye, brao ni khaphang wo ka ka ye, brao ni khathoimungma no kchaih ri mani baoh panda wo khe ye, abo samphli ni samung no brao no tang ri tong ou. Abo le tma hing ya se khe, tini puja khemo, tma khemo, joto suh a borsa ni waisni brao puja khelaimo. Kreha tini chung srai khe mchi la naima, karbingmo puja le tma, Jisu Khristo kros wo thoi naima ni. Abo bera taimo le sbo Jisu Khristo se. Abo dei khe ye, awaing chuaing buyama rao le tma, Jisu Khristo le pap kroi hing ye si ya naima. Pap kroi brouh, brouh kthar sorgo ni brouh hing ye, abo no brao si ye mchi ye la tong naima ni baoh panda wo puja waisni bosi boi, oi borsa borsa ni brao abo dei khe palo ye tongmo, brao ni khe nang mi. Khe smai kta wo Jisu Khristo taoh wo kros wo thoipai yagmo ni brouh rao le tma brekhe phi ong thanngphi, brao tma juda ongphi. Khe juda ongmo kroi ha tong ou. Khe bo khathoimo, Jisu Khristo no khathoimo le joto thanng la no. Khe tuimungma pho no tini ching tuinai nang ou. Jisu Khristo no khathoi ye tuimungma no chini akol wo tini ching tuinai nang. Khe abo tre keha ma samphli ni samungma no ma khe tini ching nang ya ong thanng ha. Tma brekhe Bible wo saphi, tma nang ya phi khe chung pho abo no tui tongnai sle hingmai ou. Tma khe chung tui ni nang ya ongmo ni ortho le. Kolosa sung 2, tang 14 ni ching tang 17ma chung pah khe pore nai ha se khe, aboro srai khe tini ching ou. Tma brekhe sa mi ha se khe, chini lakai kong tongmo hing ou. Chini jesuh a lakai kongmo le kros wo taing beh ye khui yag ha are. Brouh baha bo no khna ha se khe, bo no pore nai khe, o, ble khe, Isor ni ain dustur joto suh a da taingkhrai khui ha le. Chini lakai kong tongmo pho khui ha joto are hing ye sa ou. Abo lakai le tma phi ha se khe, pap dosa chung kchamo are hing kauma se. Eden bagan ni Evi bai Adam a tang deramo ni pap dosa. Chini thing yo gbeh tongnaima. Sukhaoh kaoh ya, hukhaoh kaoh ya. Tini abo dei khe ye, wothoi tauthoi bai pho sukhaoh kaohmai ya ma. Tini toi, purthimbi ni toima joto pho la ye, sapam bamo sing, chaohkhoi bamo sing pho sukhlai pho kaoh ya ma. Tini kormo lekho no soi yagmo, chini bru rao rchahmung rchah dei khe ye. Yakpha de gbamo tuh smoi le kaoh ou. Hukhaoh pho kaoh ou, sukhaoh pho kaoh ou. Tini borma kolon lekhon kpal wo ri yagmo le, hukhaoh pho kaoh ya, sukhaoh pho kaoh ya. Are hing ye bempoto khor chálai dei khe. Abo jormo ni pap ma chini mthui yo hahphaimo. Abo ma no ching sukhaoh khui mai ya. He, abo no se Jisu Khristo khe kros wo taing beh ye khui ha, are mi. Chini lakai kong ye tongmo, pocha hli tongmo, thoi yagnaima ni dosa tini ching mai ye tongmo. Abo joto le Jisu Khristo ni kros wo khui ha, are hing ye srai khe ye, bro tini ching bchi lamai ou. Are ha se khe khupor kaham Johon soimo sung 14 tang 1ma wo tini ching nai nai phi ha se khe tma brekhe no. Nrao ang no maya chá khe, aini tuimungma no nrao thir khe ye rom mi ong nai, are ou. Jisu ni je samo se bo le. Jisu Khristo no je jon maya chánai rao, achai ktal ongnai rao, khathoinai rao hing kauma se. Ong ha se khe, aini tuimungma no nrao thir khe nrao rom nai. Tma tuimungma kros wo khui ha hing yo khe, khuipai yag ba tre tma rom nang phi hingmai ou. Abo tuimungma le, tini Isor ni kau khuchima, mnusu ni akol wo tingnaima ni baoh panda khe Isor choungmo, are hing ye tini ching romchi lanai nang ou. Khe Johon ni chithi dophe hama sungba tang thamma wo khe, chung Isor no maya chámo le bini kau rimo lamo se, akhe bini kau rimo le pocha hli ya, are hing. Are mi bro brouh baha tma brekhe mchi. Isor ni kau, Isor ni ain dustur le keha a purthimbi yo mnusu tuipaimai ya, pocha hlimo karna khe Jisu Khristo kros wo ma thoiphai mi, are hing ye sanai pho no tong ou. Isor ni kau bai khe ake hor bai sal kaohlai khaoh ye. Kriha zaga pho Bible wo tini ching nai ha se khe, abo ain dustur tuimai ya ongmo karna khe Jisu Khristo thoiphai mi hing yagmo Bible wo kriha zaga pho soi yagmo kroi. Abo no se kau, kauphi no kaugboi banang ye sa ye. Tini go proja no tini ching sa ye abo dei khe khe ye. Khathoi ripai ye. Chini hingmung thanngmung chini khathoimung pho lama kropai ye tong ha takhu rao. Are mi bro tini ching betha khe choungsouh ye nai ye nang mi. Isor no, chung Isor no maya chámo le bini kau rimo no lamo se. Are hing ye, bro wo Johon dophe hama sungba tang ni ma pore nai se khe tini ching no. Are mo wo, ake phuh ni phone thou, taoh ni phone thou. Tini Isor ni mokto ni lama le joto thanng ha se, same gospel, sai kau ma cha ya. Abo no tma brekhe buktui yo tini ching nuhphi ha se khe, Hebrai sung 4 tang ni ma wo tini ching pore nai se khe, khupor kaham le brao no sa yagmo dei no, chung no pho sa yag ou are mi. Abo khupor kaham mokto ongnaima ni lama Isor chung no rimo le, ake phuh ni brouh no samo dei khe no, taoh chung no pho sa ou. Abo chung no samo no brao no pho skang wo sasao tong ou. Hingmo dei se ya. Same gospel, sai kau ma cha ya. Joto thanng ha la, baoh ha la, mungha juda gboing kroi. Are hing ye, tini ching ro wo mchi lanai nang. He abo no, Rom soimo, Rom ni para brouh no Sadhu Pol lekha hoihma khe, bo are khe kau soi ou. Are ong sing khe, chung bo khathoimo bai abo tuimungma no le khui yag nai de, are. Khe Jisu no tini ching khathoi ha. Abo tuimungma hing yagnaima, chini akol wo songnaima ba, chingba abo tui nang si ya de. Sikhau pho ongchá tongmai mi de. Tini boitali boitala pho ong thanngmai mi de. Abo dei khe kaya rao mane mai nang de. Mane mai ya. Are ya le hing kha ou. Are ya le. Chung abo no se tre kchaih khe ye romo are. Sadhu Pol khe tma kau sa, abo no se tre chung kchaih khe romo. Abo romo bai le mokto le ong ya kaugboino se. Tma ya khe khathoinai rao le abo tuimungma no chini akol wo tui ya naima nangmo ni kau. Boro wo Sadhu Paul khe Rom para ni brouh rao no srai khe soi ou. Taoh ha pore naiphi gana. Are ong sing khe, chung bo khathoimo bai abo tuimungma no le khui yag nai de? Are ya le, chung abo no se tre kchai khe ye rom ou. Hing tong khe ba, sanai kau kroi kha, kaugboino se ha. Are ba khe tini wo chung ro bchi lanai kau bangma khe tong ou, mma rao pha rao takhu rao mkhu rao. Are ase khe, thaohthermo wo le, tini ching bchi lanma ni baoh wo Ephesi sung 2 tang 15 no taoh wo chung nailaiphi nai gana. Tma brekhe soi aro le, tma hing khe chung le bini yakpai rao sei, are mi. Samung kaham rao ni baoh ye Khristo Jisu ni deing yo taoh yag mi. Samung kaham ni baoh wo, tma phi abo samung kaham ba, Isor ni ain khongbaihmo le samung kaham ongmai ya. Pap le tma phi dustur no khongbaihmo, are hing Bible wo chung nuh ou. Khe samung kaham tangmo le tma, Isor ni ain dei tongmo, bini kau dei tongmo. Bini kau akol aima chini akol wo tui naima. Kaya ta mani di hing ase khe, kaya mani ya tong khe, he abo se brouh tongmung thih ong ha. Abo no kaya mani tong ase khe, Isor ni kau la yama khongbaih mi. He, omo wo bini yakpai chung no banangmo, bini yakpai rao ching mo khe samung kaham rao ni baoh ye, abo samung kaham being no phnuh naima, akol tui phnuh naima ni baoh wo. Chini tongmung chámung akol thih khe ye, Isor ni mkoih naima wo pho, mnusu ni wo pho, snuh naima, naithaima ong naima ni baoh panda wo khe ye ching no banang mi, taoh mi, are o. Khristo Jisu ni deing yo taoh yag mi sei, are hing khaoh mi. Abo le, tre naikhlai thanng khe, abo le chung abo samung kaham rao no tang ye, are mi. Chung abo samung kaham rao no tang ye, abo Isor ni kau tuimungma no akol wo tui ye, tongmai yag naima hing ye, Isor skang ching ye, zai khe choungpai toimo se are. Zai khe choungpai toimo, sristi khe ya khosni skang wo. Mnusu ni tongmung, khathoinai rao ni tongmung ong yag naima, akol ong yag naima ni baoh panda wo khe Isor zai khe ye choungpai ye toimo. Are hing ye, boro wo Ephesi sung 2 tang 15 wo khe srai khe ye ching no phnuh wo takhu rao. Are baoh wo Khristo no khathoimo bai bini tuimungma no chini akol wo song khe, Isor ni hiaomo mokto le mai yag naima tong ou. Abo dei khe ong ya mani khe ye, obo tuimung rao le nang si ya, kros wo kma tha, tma tma ong ha, tma tma ong ha, taoh le chini hiaomo bai se. Abo khathoimo ni baoh wo, tini Isor ni hiaoma thuh naima ni baoh panda wo khe ye, abo chini akol wo pho tini ching tui nai nang mi. Abo chini akol wo se judi tui ya ha se khe, tini ching mungha khe mai nai kroi. Are hing ye tini ching rom chi la nai nang mi. Are mi kri ha, sur ye chung bchi mai ni baoh panda wo sa ha se khe, slái bai guli. Slái chung si ou, guli chung si ou. Khe slái bai guli se tini ching khroh khe thepha ye, da ye, mar khaoh ye kau ha se khe, tini msouh msoi, abo dei khe mayung, mui ktor ktor pho no, abo dei khe ye chini thing yo being stur are apa ye orai ye phaimo. Tini abo dei khe abo saoh ni stur, ha ni stur, jati ni stur no pho kau ha khe thoi ou nang khe. Tma ya se khe abo slái le, slái bai slái wang, guli bai guli wang khe alkaoh khe khe tong ha se khe, abo slái pho mungha pho khe mai ya. Jesu a mar khaoh ye kau tong pho mungha ortho kroi. Khe abo dei khe abo guli pho, abo guli mang bai khe ye, mkhu bai mang tam, tam hing ye peh ri tong pho, peh ya abo guli pho. Are bo khe abo kep wo, abo slái bai khe khroh khe khuising ye, sou ha se khe, je mi no samung tangmai ou. Abo dei khe mar tong ou, tini mui thoi ou, abo dei khe ye chuhmo sroh khe ye ongmaimo tong. Are mi tini wo mma rao pha rao takhu rao mkhu rao, tini chini khathoimungma wo, mokto mai naima ni lama wo, tma samung nang mi hing se khe, chini khathoimo bai hiaomo, khathoimo bai khe hiao ye chung no mokto khe yag mi hingmo ni loge loge wo, nini tuimungma, akol wo abo Isor ni kauthai, kau khouchima se judi nung tui ya ha se khe, Bible le chung no sa ou, keha jora se nung dera se khe joto dera mi se. Are mi Evi bai Adam a deramo manoi le tma phi? Tma buktuima? Thaoh khlai thermo. Ta khabai di hingmo. Tma no khabai tha phum brang. Evi khe Kchusoyang Isor bai baha khe ong ni mchuk thanng mi. Soitan ha jokhon saphai ha se khe, chá di nrao, chá bo tma mthoi phi nai. Isor bai baha ong yag ni krim sei. Are hing ye kau sa. Are hing khe Isor bai baha ong chung ba karnai khe ye. Abo no brao chá khe. Khe tma ongphai ha la joto automatic khe ye. O bo number one chinchai ye. Ang khubi le Isor gboing ta mani di hingmo pho da automatic khe brao dera thanngphai ha. Abo no Bible wo samo ni kau. Keha se judi nrao dera khe joto kechima wo nrao dera thanng ha. Ong ba wo takhu rao, tini yo bo kechima wo tini ching pass mark maithao khe ye. Abo khathoimo no khui ya mani khe ye. Hiyaoma le Isor ni samung se, chini samung ya bo le. Khathoimo, Isor no khathoimo bai, abo bini tuimungma no tini ching chreh khapha ha se khe, aboro se hiyaomo le tini ching mai nai. Isor ni hiyaoma baoh panda thuh nai le aboro mai ou. Tini ching khathoi ye tong pho Isor ni hiyaoma ya khe mokto le mai ya, are hing ye boro srai khe nuhmai ou. Are mo karna khe ye, mokto le tma wo tong mi hing ya se khe, khathoimo bai bini tuimungma no chini akol wo tui khe, abo se tini Isor ni thing tini ching souhmai nai. Slái bai guli dalao ye, muithai kauthai maimo dei khe ye. Abo samung bai khe se sorgo boikhontho wo souhnai chini khe permission mai nai. Are hing ye, boro tini chini mchi la mani. Bo panda wo khe nrao mma mpha takhu mkhu rao no, joto, palma saingphi ou. Khe kau le bo sih sing ha se khe, Isor se joto ni sahka wo asirbad ri nung thou. Amen.